Jæja, Jóhann, hvað segir þau? Nafnir, tala hún ekki? Þetta leitaði henni? Þið skrifið hér og það verður þá að standa svona af því að það er svolítið erfitt að skrifa þarna. Já, af því einhver sem sendi upp var greinilega örfaldur. Nei, já, eftir að meina tölvurnar. Já. Ok, hérna, þið eru hér, þannig að þið bara, þú veist, og skrifanum verður bara, og þið eru svolítið sjóaðir í skriftinni, þannig að þið eru bara að vera svolítið duglegar að læra. Við höfum verið hérna áður á engin kvarta, þannig að þið þetta ekki byrja nýjum núna. Ok. Við erum ekki alltaf, sko, þetta er vinnur við, sko. Þetta er ekki við. Ég heiti Stafan, við erum í... Já, ég skil ekki þessu.
Nei, sem er alveg saman hvað ég er bara að spila leikinn núna, sko. Það sé veitna eða ekki saman. Nei, það er ekki öllu þannig fyrir mig. Í gula. Nei. Ekki allir það saman. Það bara gerist þetta. Nei, það er ekki þannig. Tala um þetta hérna. Það er ekki allir. Jú, það er allir, sko. Það kemur bara saman, sko. Ég þarf ekki að vera hérna. Það er ekki spilað á þessu, sko. Ég þarf ekki að vera hérna. Þessi tala á þetta spil. Já, við þurfum að sjá. Þetta er ræðið, sko. Það er bara að hafa þetta. Það er fínt. Já, það er nóg eftir, hérna. Það er Það er ásvöld eftir, sko. Ég er búin til það alveg. Hvað er það? Það er alltaf inni. Nei, það er hérna. Já, það. Þið er ekki verið hérna. Það er að við séum að spila eitt tilbyrðið þetta. Þetta er spjart eitt af. Mara Ljós. Það er annar marg. Ég á fyrsta leik. Hann á ekki að vera þessu leik. Hann á að gera þessu múltismanni.
komi ekki þeirra bandi að hjálpa til í riðlinum. Það Hrefna, Leifnarás, Íris Edda, Emilía og Nadia og ég vil biðja bara Íris Eddu. Þú ert að sjá liðinu en falla inn að það sjá liðinu. Herru, það bara einhvern segir, þetta stef. Fyrir núla, ég sé þetta bara. Og við megum bara, já, Stíma og Sælar, ekki heitt og þá. Og því sem við fyrir borðið. Takk fyrir, Stíma. Og ég skrifa. Það bara einn leikur þannig einu. Já. Svo þetta frá B. Það er B. Styrmir. Segði það. Jú. Þú segir það. Ég fyrir. Já.
Ja, det är det.
6 spilir. 9. Nei, 6 spilir.
stefnum í? Nei, ég man svarið eftir. Það var það núna sem við hefum. Já. Þetta er fyrst. Já, það er 1. Þetta er allt í tölvunni. Það er pítsur eftir, já. Já, það er pítsur eftir, svona. Það er Mikael og Styrmis skrifur saman. Svo er það Gunnar og Mikael saman. Hvað sagði ég? Hvað er ég að spila? Já, þú og Mikael. Fyrir 500 og lag. Ég Mikael og hvað er það margir bílur? Ég 3 árs. Það er ótrúlega þakkláttur sem þú fikk hjálpa bara þessum riðli. Það fyrir við byrja það. Hvað? Það var bíl? Já, ok. Guld. Guld, já. Guld. Já, hvað er 500? Já, ég byrja það. Það var strax.
Hann er örlítið þannig að hún er örlítið með hérna. Ég var að hluta þess að það verður hérna á þessu. Já. Inni það er þú? Já, sæður. Hún er örlítið þær. Þessi leikur fór ekki út í mikilvæg. Það er Tjóðar, það skiptir ekki máli það, því að þeir eru náttúrulega bara hérna. Já. Þú veist, þau eru bara sleppið leikjum. Það var það 5 og 2, ég og Styrmir og annars Marel eða þú skrifar. Já, þú þarf ekki ég og mig. Ég var skrifað Marel. Ég var skrifað leikjum. Nei, menn að ég er Styrmir. Er áttu búin með þetta 2 að saman? Ég er búin með 3. Það var á við eftir. Gunnar? Jó. Hvað sagður þau? Hvað er? Þú og Mikael og það átti að vera að 2-0 eða ekki? Jú, það átti að vera Marel. Það er bara að setja vitlaust. Marel. Þú spila hálfleikir. Ó. Gunnar og Marel eru 1-3. Ég er Mikael og Styrmir og það er eitt. Við á Hvað styrir það bíl? Nei, það var í tölvunni. Það er búin að laga. Bara færð Mikael og Gunnar færði þið bara á spjaldi við ég og Styrmir og því. Og svo skrifa sá sem ekki að spila.
Þau fara það hérna. Það sem ég pásu skrifar. Já, ég og þú spilum hérna og þú skrifar hérna. Sem fyrirnefndir hjá ykkur Mikael og hjá okkar ég. Ég er það. Færum frá þetta. Hvað er það? Ég hjálp mér með það ekki. Já, það er það.
smáður? Jú.
Nei, þetta er allt. Það er
Gunnar, hvernig fór seinast leikurinn hjá þér? Jú, Gunnar Viktor. Viktor Stefáns. Still to reflect that. Hvernig fór leikurinn á stilum og leikur? Ég segi bara gott. En þú? Nei. Það var það sem við tekur ekki alveg til sig frá okkur það var ýmkið fólk
inn og með smá í Ja. Ég komst ekki fyrir það. Þannig ég sitt hérna með konu minna, hún aðstofan að það. Ja, ok. Ég skipti með hlutur. Nú kom að þér að vera heima. Heima að sjá böðin. Já. Það eru 1914, þannig að það er ekki voða ömri. Já. Þú veist meiri vinna eftir. Já. Ég ætla að bara sjá það. Já. Það er líka, þeir komast alltaf að gera ekki fyrir mig. Ég kannast á við þetta. Ég ætla ekki að Við lofum og bara með það. Ég var að sagði konuna ég gef bara til því, ég er ekki að segja sem það hjá ég er ekki yngan á það ég er ekki að besta annars sjá börnum og þú veist að það er fúsin þetta er ekki það ekki þú sé, alveg Fyrstu nóttum það var þetta bara mér var skiptist það fyrstu dagar sem á var ég þá væri það bara júli fyrir fyrstu nóttum það svaf ég með í sófarum í fanginu og næsta nótt þá svaf ég á tjaldbílu alla nóttina og fram á búrin á og með puttan svona inn og næstu nótt þá tók ég svona hálfa nótt þessum ég svaf á öðru tími þegar það var búin og farið þessu við og það var komið en það var ekki fróðulega síðan. Nei, og við klikum það bara ég vildi hókum við þurfum þetta henn sem er bara sín svona 100 en nei, hann fekk hér, hann fekk það var stað og þannig að hann bara afthums og áhumsveðin þannig að það kemur við þá bara gert þannig að það verður góðið fyrst tíma og hægt að þess og það er svo óbærstöndið að koma okkur Svo var það? Já, saman hjá en það er húrið er hans staður þannig að ef það er mikið að krökkum og mikið læti eða hún verður illa þá fyrir hann í búr Ég er bara að segja að það er líka öryggið fyrir hundum en hún er ekki það hún myndi bara að búrðýr kippa eða líka öryggið með svona hótel hundar sem tíma áður kynnstum kemur hann á Norrlund og mér og ég læsa þeirri á hæðaðuna svo fyrir mér svo gerum svo verður þetta kynfarkoninni hvað er það að gera þetta? Lasið þetta orðsami þú veistu hundur með hvað
hversu áhrif hann er að nýta þessa sko. Ég hef áhuga á þessu sko. En þú? Ég byrjaði að vera svona einu ári, það var síðustu ári. Þú kemlaði ekki eða? Nei, ég gerði það bæst sko. En þá? Ekki í klúb? Já, samt músík.
ég byrja um hvað þarna. Lefum hérna aðeins að venjast út núna að spila hér. Ok. Svo vel. Festa það. Ég skal vera hérna svona eins og ég verð að skrifa. Nei, hérna með. Nei, ég á að skrifa hérna með núna. Ok. Með á búlið. Flott. Já, ég var að gera. Já, það vantar kort fyrir þig. Sko velka korti. Já, hún er standa. Já, þetta er glæði nýtt. Sem er ekki snúa. En sjá tvíturinn. Ég veit ekki rétt þegar 20 skakk. Ekki bara, já. Nei, þetta er bara hvít. Já, þetta er bara píla. Píla er þetta. Svona. Heldur áfram svona stöðu sem það fyrir það niður búlið og allt í búlið. Var Já. á lögðardag Líka allir. á cirka 25 á verður Ariksson annars í Kópavogi eða Reykjavík við finnum við Kópavogi og það er svo litla mótið. Verður þú líka? Já, ég er það Sérst. Njá, getur hún líka? Hann er góður. Sérst. Nei, Það er það fyrsti. Já. Þú kemur, er þú ekki að móti? Nei, ég var bara að spyrja hana á. Sjá. Lotta fyrstu tvær. Sérst þú innan? Sérst þú Já, ok, ég skal gera það næsta. var alltaf nóg. Já. Þetta ef ég ná að hitta í það matinn og það hitti ég það þúst. Ég er ekki vel fín. Reyndu núna aftur að rifja upp þarna rólegt bakgrunn fyrir hérna. Það sé svona þykja í það stunga þá. Það er alveg klart fyrir sjálfinn. Já. Pabbi stjórnir. Aðeins ákveðnari. Sitt út. Komið hérna. Rúmi, hvað hafið þið þetta séð þarna? Ég veit ekki neitt. Ég veit ekki fyrir strax. Nei, hæ.
linkinu á mömmu þína og ömmu í honum, kannski sjá þenni núna. Það er æfið núna. Kúli, allan tíma. Sérst líka með þér. Hvað er við þá? Það er hérna einn. Skiptir ekki máli. Byrjaðu þú að búla. Nei, það er slappið. Það er það. Hverju varst að lýsa það? Þá byrjar Ísa smá. Það er fyrst til að vinna 2 sem að vinnur með þig. Komum við. Game on.
segið þeim bara hvað Já. eftir. Já, ég held það. Ef ekki hafa það þannig. Við bara kvölur. Þannig að þið sá hún vissi ekki að það var bara, ég skal bara segja þeim þegar við erum út úr Það því. er eins og vill. Ég held að það sé, þú veist, hún er kent í Þú fyrsta sinn. átt ekki að byrja.
50 og 51 næstil og ekki hægt að taka út eitt. En horfðu búið aftur og þá var það Hrefna sem byrja núna. Það er bara einn. Ég held að það sé ekki bara þetta. Annars er það læra að hafa hlusmessa nú. Ég held ég veit hvað það sé. Þið getur bara fylgst sér hérna líka. Þetta er hérna fyrsti hérna hringur á bílunni hérna. Þetta er annar hringur á bílunni, þannig að það er Hrefna sem er. Nú er úrslita leikur hjá ykkur, sko. Úrslita leikur, þetta er búin að standa ykkur vel. Bara, björnumstunir, ég finnst bara flottur með hverju leik. Það er Ísland sem byrjar.
eftir 3. Það er bara eitthvað búlið. Nú 60, þannig að þetta 3. Ég myndi meðan bara eitthvað stingað. Eða bara meðan bara 1, allt í leið. Sprungin. 56, það var ágætt að með á 16. Eftir 37 eftir, það var ágætt að fara í 5 til þess sem segja eftir 2016 nóttu 2016 síðasta umferð fyrir bólunlíka sem kom til 2010 Svo mér. Það er leikinn. Vel gert það. Flott hjá ykkur. Stóðið þið vel. Þetta var mjög spennandi bara. Áður við síðasta leikin. Já. Stóðið ykkur vel. Nei. Fleiri útskottstilraunir sem hann alltaf bara hlaði. Já, frábært. Er það bara flott? Það stóð okkur bara mjög vel. Flott hjá ykkur. Og með þess að dúra, það er það að segja, 2008 og dúra. Já, þið vorum bara mjög náttúrulega. Já, bara. Takk á út. Ekki fyrir. Þið voru því að þetta vissast allir. Það var bara mjög svo mikið. Já, það var bara með þér. Ég er búinn.
Finnst ykkur köttum aðeins frá því sama? Svo fengi ég eina af þér bara sér. En ég held það smæti. Nei, svo. Það er það ekki og svo taka mynda mæl Já, henni. upp á stólinn. Ég var hér þannig svo hókist að skilja. Nei, ég ætla ekki að taka mynd á stólinn núna. Þetta er bara svona. Glæsilegt. Jæja, við þurfum að fara út í bæinn. Það var mjög kvekarinn. Það er bara svo hérna. Já, Emil. Bitte. Ég gekk í skólan og hann myndi sem spila alltaf. Segðu. En svo sagði hann að Emil sem hann spilaði spilast í húsi. Það var hann. Já, hann sagði þetta okkur með skil. Það var hann verður við. Halli, var ekki aska með fyrsta dag? Hvað er vitnistur? Já, svona mína tösku. Ég er líka tösku. Ég fór að Við mögum trufla þetta með að spila. Mattias, komast það eitthvað smá? Settu hérna líkaskona og töskuna þessar líka hérna. Líkaskona fram með. Í luttaðinnar. Já, sem.
Það er 21.
Það er 7.
Senest.
Ok, hvað myndi ég gera þetta? Kári, Það er besta 7 stelpur. Þannig fyrst Það er bara 7. erum 4. Vilda 4. Hvað er farið eitthvað uppbyggið eða? Ertu ekki að fara hjá? Nei, ég var bara Ég er að fara nú. Hei, það er Erum við að spila á þessu? Já. Hvað er veðrið? Það er búið gott. bara henni koma Ég sá að þú varst að kjafna þetta kára í kókóinu. fullt dæmi. Æður samt Facebook. Það var ekki æfing. Hvað var það? Það var mót. Fyrsta leikurinn til þess. Fyrsta leikurinn til þess. Já, herri. Ég sé maður banna Gunnar. Þreymar. Gaman
Thank you.
börn.
Ég
47. Þetta er 9,3 pluss 20. 37 krónur. Svo fattur á það að Kristi með ekki verið það. Ég veit. Það er bara 60. Hver á að byrja búinu? Þú komdu á spil fyrir að búla það ekki? Já, Efra Nafni byrjar á búinu. Og Mikael Jónsson byrjar. Það er nýbyrjur. Það er nýju byrjar auðvitað.
margur. Jú, 9.000.